Ahee matsonga maxaka ni vanghana ni vaseketeri a i Manyangatsi the Commissar ni ku ri u subscribe ka channel ya mina ni kombela yi subscribe ku na button kwala hansi ni nga tsala ku subscribe. Se ku sukusela namuntlha ku ya mahlweni vhiki rin'wana na rin'wana ni ta va kha ni humesa kandziyiso lowu explain-a ku swin'wana na swin'wanyana leswi nga ta swi tika ka attention ya mina mayelana na music wa Xitsonga. A hi ngheneni leriwani hi langusana na album ya Mr Post na Benny Mayengani. Last week Baloyi ya va timakala Baloyi va sungula ku rhuketela va tirhisa ma nga tshamisekanga va misathanyoko na swin'wana na swin'wana va nga swi tirhisa kwalaya ka Facebook. Se xivutiso lexi nga va kona i ku Baloyi va kwatisiwe hi timhaka ta Philip Kitamukava kumbe Baloyi va kwatisiwe hi ku va tsandzeke ku yisa e vumbhoni ka ngula ya vutivi kumbe Baloyi va tsandze va kwatele timhaka to make up ya nsati yi chingeriwile kumbe Baloyi va kwatele timhaka to khampani leyi va nga tshama va va na vuxaka ngopfu na yona ya ndhuma n'wana ti endli event ya Doctor Norman Chauke va nga va rhambi kumbe Baloyi va kwatele ku EFF a yi tekangi eGauteng kumbe Baloyi vo ti kwatela njhe i nhlangano njhe ku kwata loku ngo xupuka a hi swi tivi mara sweswi a hi ngheneni sweswi ni lava ku vulavula hi nyimpi leyi ya ku ya mahlweni exikarhi ka Mr Post na Benny Mayengani. Album letimbirhi loko mi ti yingisela kahle loko ku ri mi ti yingiseli kahle ku ri ma va twisisa va yisa lavawani mi ta swi twa ku hayi mani nyimpi leyi a yi se hela. Se ni ta sungula ngopfu ya Benny Mayengani ni teka tinsimu timbirhi ende ya Benny Mayengani a yi direct-iwangi ntsena ka Mr Post ti kona tinsimu leti nga direct-iwa ka vanhu van'wanyana vo fana na Rhangani na va Joe Shirimani. Album ya president ku nga risimu leriya ra ku hava eka risimu leriya ra ku hava ku pumbaniwa vuloyi Benny Mayengani claim a game as the king of Tsonga music, as the president of Tsonga music, and at the same time a hlamula risimu ra Joe ra ku tima ngoma. Bra Joe loko vo humesa risimu ra Tsutsumani hi December loko vo ku tima ngoma va nga vulavuli hi ngoma ya ngoma. Bra Joe was being sarcastic, he was being a va tlanga hi marito loko va ku Tsutsumani mi ya byela Joey a tima ngoma Joe Shirimani was referring to Limpopo Poison ne. Se that's why because Limpopo Poison a ku ri na excitement yin'wanyana yikulukumba ngopfu nkarhi lowa a ku ri ku ciniweni all of them were on high rotation until Joe Shirimani a fika ku vuxaka byi. So Joe Shirimani was explaining it in a very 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 creative way ku hayi Tsutsumani mi ya byela Joe a tima ngoma hi ku se vanhu lava tiva va tima ngoma se vulavula hi makula nhloko chongola makula nhloko phati ya chongola makula nhloko a dlidlimbeta Benny Mayengani ku hinkwanyana mi suki ka leswiya swa mzumba n'we mi ku mi lava ku tlanga mi lava ku tlanga sound leyiwani ya muchongolo ya sweswi va vitanaka tingoma vona eBaloyi mara na mina ni nga swi kota ku ta yi tlanga sound leyi vanhu va tlhela va chongola ku tlula wena. That's why ku vi na phati ya chongola makula nhloko ya makula nhloko a n'wi tiva ku i mani. Baloyi ra ku hava ri hlamula swona ku okay Joe u ri ngoma yi timiwile Limpopo Poison yi timiwile mara mina ni twa hi nga ri i Rhangani a nga tshika Joe a pfumelela swilo leswiwani swi humelela swi hi tima Limpopo Poison. At the same time loko hi langusa ka vanhu lava va ri ka Limpopo Poison ta langusa ti-co-founders vanhu lava va ri na nkoka esikeni va Marwena na va psychology ta vulavula hi wehe siku rin'wana loko hi borhekile hikuva va na nkoka nkarhi wa sweswi na le ka music wa Xitsonga nkarhi wa sweswi a va relevant. Okay xap xap se a vana va ri vanharhu lava va ri na nkoka ngopfu laya a ku ri Benny ku Rhangani ku Joe. So Benny a chingela ku Rhangani at the same time lava ku Rhangani u time ngoma u pfumele ku Joe a ya tima Limpopo Poison and at the same time Rhangani u time na career that's why he specified said i Rhangani a nga tshika Joe a ya tima ngoma sa vuya ku va ha ri kona lava zondaku mino and Rhangani i tlhela ra ya wa futhi ni la ka ni happy loko mo ringisela kahle risimu lera ro ni happy leswi ni fambe na matiko ni happy u vula ku after a hambane na Rhangani swilo swa yena swi tlhela swi famba kahle. Remember Benny Mayengani se sungule ku travel ngopfu na matiko loko se hambana na Rhangani se loko ni fambe na matiko ni happy a vuya ku mikhavi leyi ya vava hinkwayo ya vavo mikhavi leyi ya vava hinkwayo u vulavula hi marimba mindzumba o sound leyi chayiwaku hi hlawu na ya Rhangani a twisisa ivi se a tlhela a vuya a ta rhuketela Joe i mani wa n'anga i Joe Shirimani so munhu loyi wa simple hi nga n'wi komba ku vuloyi i Joe u ri ni. Hi hleka navo navusiku va hi n'wayo navusiku lwa navusiku leswiya swa ku hi n'waya ku hi loya u dlayelela Joe Shirimani u ri hetela Joe Shirimani a ku navusiku va hi n'wayo swi sa yeni mahlweni hi nghena hala ngheneni ka Mr Post a ta sungula kwalaya ka Ndhambi. Ndhambi risimu leri se Post a byelaka Benny ku hi mfo timhaka ta ho ti herini i khukhulile vanhu mara se nkarhi wa ho yi herile se khukhula mina la. Mr Post u swi endle swi va clear to that extent that vo tala mi fanele mi swi langutisini ku na laya ku se ta jika tikhamera n'wanango se tikombe mino ya laya i ta tsundzuka kahle ka risimu ra Benny Mayengani nkarhi lowu a Baloyi a va twa hi nga ri se va khome music wa Xitsonga or else a va wu khomini na sweswi va wu khomini laha va nge te teka na xinepe u ta ku vone yini na se Mr Post va vuya va kwini ku se ta jika tikhamera n'wanango se tikombe mino swi twisisa nyana so a tlhela a ri hetelela ti-fans ta Benny and remember Mr Post is not for the first time Benny Mr Post a nga na mhaka na vaseketeri va Benny tshama kha va ri petela ku na nkarhi va nga endla risimu na Mapele swa.